Kubor nakaslem jong unongsan hima. UMLA Kamausenram Constituency uba HM Sangpliang haka praterik naitung arjar puwe ulayo banlay dawabiang na ukonrat sangma menteri rang ba kajela ban kentiu kedano ia Kamausenram CNRD block siya ka civil subdivision na kabanta ka jumantoy jongki pajba hagane kejing kendu ukonrat ulasay da kamap ban pait ia kejinglong jengman jong Kamausenram block kabahap East Khas Hill District ban kenne klap kemen yu ba Sangpliang namar ukonrat los ngudai berkentiu kedano namar kipajba kibasah kaput berkari Bangladesh kijanjar baha benkiu syadu shalong handrai lada don ke office tang Kamausenram kelap pensuk ya kejington kam jengki pajba Kaji gandu kalong keba sultanat namar kaji ngalang kalong keba benia ha mutasi kaji ngalang kalong benia namar ba ngal ai kene ke city mutasi kene ke city ka kren chang kaji don kam jok subdivision ba ke ka dau bangi ni dawai ka subdivision ya mata Kamausenram te uchi minister ulah kli benia ya ki bro ki put usam de wilayah Petlang ya kamap jom ke East Khas Hills rengkat buat mau chief minister de ngilai pit benia ya kamap ba kumno ba penwandur ya kani ka subdivision de nakaliam chief minister ulah menjur ba de hok ba Kamausenram ka de banyo no ya ka subdivision de dakaji sokmen ngar mala ong ibu ba subha kampung kloy ya kani kajing penbena bat ulaong ba kajing semua jo uong ba kadai hok hi ba ngin ai ya ka subdivision te ka syok hau mentah ba unda bishar unda pe hakanu rukom ba kinle yakikam bat nang ta te sengin sayo sngo shen ya kajing penbena na ka sentul jo chief minister ba ai ka subdivision yang dah kamu sebut dalam kali ya kata ke jing slam jokkan nomor ba kadau kalong ba lese ka state kamda patloi ka pelapisa juki dan menta kita pun tidak mai tang kita district apa mai ram hendrai anda ngalayo ban dia syom hamtasi ngalapatai benia ya kijike jong pat ba ngalapatai ba kibriu khamtam kibadei na border kihawan hadu sosilong banwa ikijingerap omdan kanu no kalak kelenti ban yasno syakasora tani ban sno syakaranikor te andang ilape yakamap ngila suku pleng ba Kamausenram area tolong basak marway untuk de tang ne mata kata kadau nimban se ba hab ya perkat ban ai yang solution kata long kentim aku cik minister tengingai ba haki si kipanwan ki paiba jongi kinung jenjar syu banlewat ki jingrap banwan chadu sesor silom ese baro kinsa yo ki jingrap tang hapo Kamausenram pandawan ka civil subdivision kinwan kiwe kitna cokobor saka omdei kawan tang ka office jo SDO civil rekan-rekan ka office jo SDO civil kiwan ki subdivisional office kinwan ki SDO level office baro jong ketenat sokar te hangta kinyo ya ka office agriculture kinyo iki office horticulture kinyo de yaki yamta ginong rep ki office ki local hangta kinyo de ya kiwe ki subdivisional office te kata halom jing mentoy about don civil subdivision ki brio kim don kam bakin lewa ya ki schedule tribe certificate schedule sesor silom kinwan tang harto po office ng SDO civil ayo schedule tribe certificate nanta kiwe ki kenja jingera subuh mata ki fair price shop ki dukan ration kini tailu only by hak level jong subdivision ti namar kata kadau kan sisa hi kan long ka jingera kaba hadu ta tayo pa ban pensuk yu pa ba kinyo ya ka jingera hala jan yeng